Amangba pur ajak dangi, temeshi amungnü salem den, Yisu Khrista temeim salem, Duncan Youth Ministry ajanga bener. Tanüba mapang tatsüka asenoki, Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngrem tenüng tushia, asenoki pa ken atemba nung shilem agidi ta ayongzüker. Ken den amaodang ni asenok den tatsüka sarasademer. Hallelujah, Oba Tsüngrem. Iba temeshi amungnü Tsüngrem, na külemtettsü, ne tenüngsangtettsü sa ano Tsüngrem, na onok ajak nem mapang tajung anema aliba arishi moatsü nung ne nem dang tenüngsanga aser tetushi maneni agütsüra. Tang iba mapang tatsüka Tsüngrem onoki ne ken dena Tsüngrem ano na külemtsüba lir, ne tanela temeshi jazüka sarasademer. Onoki item ken atendang Tsüngrem ano nai onok den maneni jembiang. Item ken atenba ajanga onok ano yamaji tepela tesünep angutsüsa Tsüngrem nai onok den ano maneni jembiang ta sarasademer ni Tsüngrem. Tang nungi tenzüker anüng aliba mapang onok taküm ajak ne kübok nung dang bendang yuja sarasademer saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken züngdangba 176. Ken züngdangba 176. Hymn number 176. Odang Kibuba den, pa o nung jajadir, koda asenlema sangwatsür. Shiri pai mulungba amanga inyakdir, parnok kentetiba atentsü. Pa amanga tangalen mangali, pela angutsüba dang amanga inyakdi. Mepet tamang kecha anüng nung malitsü, Yisui yakta aritoktsür. Tatidaktettsübo nüktsü kecha mali, pa dak dang amanga inyakra. Pa amanga tangalen mangali, pela angutsüba dang amanga inyakdi. Tashi khuret kecha aseni mapentsü, asen melen pai ajak apen. Mulung tsürep tashi ya kecha mapentsü, pa dak amangra moatsütsü. Pa amanga tangalen mangali, pela angutsüba dang amanga inyakdi. Telongjem ka nung dang, pa tsüngdang amentsü, asen obatsütsü jajatsü. Pai kechi sashidir, koleni sayokdir, pa dang ochi shia angati. Pa amanga tangalen mangali, pela angutsüba dang amanga inyakdi. Ken züngdangba 195. 195. Hymn number 195. Tenzüngdangba 320. 320. Hymn number 320. Hymn number 320. Ni tetoktsüma O Yisu, ni mepiama, kodang sabidang na jadir, ni atetoktsü. Yisu, Yisu, ni mepiama, kodang sabidang na jadir, ni atetoktsü. Ne yimli bilemlang pang nung süngzük ngudakjang, apudak amulung raksar, nai ni yariang. Yisu, Yisu, ni mepiama, kodang sabidang na jadir, ni atetoktsü. Ne mapa nung dang amanga, ne jak bushidi, kü teraksa mulung jang nung, nai ni kümzüka. Yisu, Yisu, ni mepiama, kodang sabidang na jadir, ni atetoktsü. Na sa kü tesüneptsübo taküm dang tali, na alema shiba ali, kotak nung na dang. Yisu, Yisu, ni mepiama, kodang sabidang na jadir, ni atetoktsü. Tenzüngdangba 422. 422. Hymn number 422. Ni anganüba nüng ka lir, ni iba nüsang nür, iba ken adener ajak moajang. Tekülem aser tetushi youth ministry temi, kanga tanela nung temoatsü nung, lenaniba asoshi kanga pelar aser maneni youth ministry Tsüngremi tali moajang. Temeshi amung nü pa külemtsü asoshi, Khrista zü nung süsüp tajungtsü, shirnoksa jangrabangra pelashishia pa külemtsü iba temeshi kilemboki aita lir. Nenok ajak Yisu Khrista temeim salem den pela agizüker. Aser ni amanger, asenok tanü iba longjemba ajanga Tsüngrem sentsüwangchidaktsütsü, aser asenok tanela nung temoatsü tulu ngur pei kidang yaotsü asoshi sarasadema mendi ta ayongzüker. Information kar yamai metetdaktsür. 28 June 2026 amung nü devotional tekülem information. Number 1, 26 to 28 June 2026, Kiliman Baptist Arogo nung Youth Revival sentong agidaki, aser iba sentong nung Tsüngrem o jembitsü Mr. Chongshi Manen, Mission Director tua lir. Pa kulisüba temoatsü asütsü, aser tenzüker atema sarasademong yaritsü mepishir. Tanabuba, taruba amung nü, that is 5th July 2026, combine sentong agitsü, aser calendar nung aliba ama, ABAM Youth Sunday sentong agitsü, sentong tajung renema lir, sarasadema atar ajak arua temoatsü agitsü ayongzüker. Asem, tanü nikongdang youth lanurtem yimti tekülem sentep agitsü, sentong pezübaji aku nung lir, nikongdang 4 PM nungi tenzüker. Tangan tenlaki nung agitsü, tsüraburi lanurtem ajungshia tekülemi yoktsü mepishir. Pezü, calendar nung aliba ama, CDC Sunday, 12 July 2026 lir. Iba atema teti inyakba ama, tenzükertemi kibong shia dangi envelope lema arutsütsü. CDC atema pei angatetba yari sarasadema tenlatsü ajungshir. Pungu, taruba Thursday, that is 2nd July 2026, tetsür tekülem combine alitsü, staff kinungtsü temi bendanga agitsü. Teti agiba ama 9 AM, Tangan tenlaki nung agitsü, ajak arua temoatsü agitsü ayongzüker. Trok, asen senaker Reverend Wati Kichu tanü Merangkong compound nung Tsüngrem o jembitsü lir tang tekülemdak. Aser ano tanüsa aji temer külen nikongdang tuli alua sentong ka nung agitsü lir. Anungji asen senaker taküm ministry purujunga agir, ano pei arogo, pei kibongi meshilang tashi, Tsüngremi lenanang ni ta asenoki item ji pei mulungjang nung aser kibong nung sarasadema teti ta information yamai metetdaktsür. kü nela Kibuba sangang. Aser kü dak aliba ajak agi pa temeshi tenüng sangang. O kü nela Kibuba sangang, aser pa teyaritem tamato. Shibai ne tai ajak adoker, shibai ne tashidak ajak aneptsür, shibai ne taküm kangla nungi alangzüker, shibai temeim aser taochi agi nenem korang semtsür, shibai tajung agi ne tejangraba tiptemdaktsür. Ajasünung mongzü ama ne asangma tanaben tasen kümtsür. Tsüngrem o ya asenok ajak moajang. Tanü 28 June 2026, amungnü temeshi anogo asenok ajak nem moatsüba asoshi Tsüngrem tenüng sangdi. Aküm agüja aliba sanüker anir amangba purtem, koinaka pa külemtsü arogo aser media ajanga iba tekülem nung tendaki ajak Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pelasüshia agizüker. Aser maneni Khrista temeim salem abener. Tsüngremi agütsüba arishi taküm ali tashi Tsüngrem külemtsü angateta aruba pur ajak Tsüngremi moajang. Asenok ajak külemi longjemer pa külemba turunem Kibuba tsüngdang tongtettsüsa aser pa tsüngdang takizüktettsüsa asenok ajaki tanela nung aser atangji nung pa külemdi. Tekülem aser tetushi lanurtemi kanga dang tanela nung ajungmesüa kiogo, iba dang külemi kima aser kilong ajak nung timsa anepaluba tiptema tasenteper ajak mendaktsüba asoshi Youth Ministry dang kanga dang penlaba metetdaktsür, lanurtem shirnoki shilem agir, nenok ajak Tsüngremi nenok taküm aser mapa Tsüngremi ano talidang moajangma. Tekülem süki, sübutsü tajung inokba sentong balala nung, sentong den apet tebur junga naru anepalua ayuba asoshi tekülemertem temulung sangwa amener, süngdikong robur dang kanga dang penlaba metetdaktsür, nenok taküm mapang sempet Tsüngremi ano talidang moajang. Tanü asenok den kongkiatemer Jala Wainshila Town Fellowship nungi alitsü. Tsüngrem o jembir Wabong Imsünangsang Pongen, Associate Pastor, Taba Yongkem Fellowship. Lai azünger kena tener balala ajanga pa kuli asütsü, anungji asenok ajaki temoatsü aser takok asoshi sarasadema mendi. Asenok ajak saksalema ken ka tengi, ken number 2. Osang Tajung ken number 2. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tengi. sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. Meimchir ajak dang kasa dang meimba ozü tianglur taküm Tsüngrem. Iba tebur tajung anepdang Oba, onoki na tushia külemtsüsa, nai meimba na chirtem kuinaka nem Kibubai, arishi anogo temjina moatsüogo Kibuba Tsüngrem. Onok ajak külemi longjemer Oba, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O temeimba Oba taküm Tsüngrem, alima nung timtem, tushi, shisa pulu khuret balala agi sünga lir Oba. Idaki nai meimba ne chirtem ne kidang kuinaka mena lir Kibuba Tsüngrem. Ne tenüng asangba mulungjang tener ainaka mena lir ko Oba, kechiyong nai taküm agütsür, onok taküm lidaktsütsü asoshi onok nüngdak peridaktsür. Oba ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür ni, Oba Tsüngrem. Adianu jenti Oba, tashidak tapu balala bener Kibuba Tsüngrem. Taküm nung shisa pulu balala bener aita mena lir ko Kibuba Tsüngrem. Nai parnok mulungjang nunga tesünep taochi agüjangma. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, onok tanü yamai na ani süngzüka jangratema ne kidang külemer saka Kibuba, tesem balala nung Kibuba Tsüngrem, timtemba purtem, rishikangshiba purtem, na külem naka mekülemtetba purtem jenti dang lir Kibuba Tsüngrem, nai parnok nema taochi agüjang ni ta Oba onoki ne tsüngdang sarasademer. Temeimba Oba taküm Tsüngrem, ozü taba arogo membertem, züngsemtem ainaka Kibuba Tsüngrem, India tesem balala nung aser alima balala nung Kibuba taneptsü bushia hospital nung oa agi lir. Tashidak balala agi atongba purtem lir Kibuba Tsüngrem. Aser iba Dimapur lima nung hospital balala nung yamaji Kibuba timtemba pur jenti dang lir ko Kibuba Tsüngrem. Parnok tonga onoki motetdaka Kibuba tanü onok külemi longjemer, Yisu taneptsüba ne teka agi parnok kongshiang ni ta Oba onoki parnok asoshi sarasademtsür. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, tesem balala nungi kuinakati Kibuba na külemdaki Kibuba Tsüngrem, kasa temoatsü parnok nema agüjang ni ta Oba onoki ne tsüngdang mepishir. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, iba tekülem nung shilem akirtem ajak asoshi Oba onoki ne tenüng asanger. O Tsüngrem, nai parnok ajak tanela nung ajungketba ajanga, tekülemertem ajak temoatsü angutsü Kibubai moajang. Ozü sanaker shiba Kibuba Yisu, ne osang tulu abentsü asoshi, Kibuba ne tsüngdang ajemalua mokrema lir, Kibuba nai pa taküm ajungkodang. Iba taba nung tenzükertem, full time tenzükertem, ozü sanakeri anir, kuinaka tesem balala nung Kibuba na kuli südaki, O Tsüngrem, nai parnoka ajungketa amshiba ajanga, nüburtem temoatsü ngutettsüsa Kibubai moajang. Na onok nem iba mapang tajung moaja. Na külemtsüsa maongka agütsü nung Oba ne nem tenüngsang tetushi tulu agüja. Anüng aliba tekülem mapang Yisu ne taochi teka nung bendanga yujadang, na nungi taochi meshia sarasademer Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong tongtsüki aruti tang lai ajungtsü Pungro Yimli Jungla, lai Tenüngsang Ken 9, 11 nungi 20 tashi ajungtsü tang mapang agütsür. Tenüngsang Ken 9, 11 nungi 20 tashi yamai azünger. Zion chuba menden nung amenba Kibuba dang tenüngsang ken tenang. Pai inyakba mapatem nübur rongnung ayimokjang. Kechiaser Tsüngremi timtemba pur bilemtettsü, Parnoki ayimtenba ola pai mamatoker. Aser shiri parnok tentendaktsür, pai parnokji merenshitsü. Kü dang aochiang, O Kibuba, kü tsükchirtemi ni tentendaktsüba reprangang. Tasütsüba nungi ni kümzükang, O Kibuba. Anungji Zion jala süngküm nung ni ne nüngsang metetdaktsütsü, aser ne tekümzük nung pelatsü. Pei sasa yangluba kangla nung bendanger kintem asüngogo. Parnoki mesanga ayuba sang nung parnok tetsüng puogo. Kibubaji pa ochi o bendang agi meteter. Tamajungerji pei taka mapa nung puogo. Tsüngrem amatokba kintem ajak, tamajungertemji leperi shilangtsü. Nüngdakba purtem tetibo mesendoktsü, mesüra sensaker timla tetibo mesamatsü. Aramesüang, O Kibuba, nisung nem tekokdaktsü, kintemji ne madang o bendangdakjang. Parnok tetsübu nung yujang, O Kibuba, kintem nem parnok nisung dang ta metetdakjang. Tsüngremi pa o angashi ajak moajang. Asenoki ken ka angashitsü. Sangpang Bonasosang aser Sangpang Yimbangkokba Longmen Fellowship nungi ken tajungba atentsü tang mapang agütsür. Hello, check. Tamasa nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener. Amanger iba ken ajanga asenok ajak temoatsü angutsü. Tsüngremi mulungba inyaktsü, ya koda tepelatsü tulu lir. Tsüngremi moatsütsü, pa dak temla yuang, pa ya sen kodanga metoktsütsü. Kibuba ne tenüngsang agüjang, pa ya asenok ajak lenanitar. Pa tashi ka kübok pa ya wabanger, tasü ita pa den jajadi. Mapang ajak nung pa asen den lir. Anütok nungi anülu tashi, asen tashi mait liaka, kodanga pai metoktsür, O Kibur ne meim ya olura. Kibuba ne tenüngsang agüjang, pai asenok ajak den anidar. Pa tashi ka kübok pai awa panger, tasü ita pa den jajadi. Tashi ajak agi azüita, nenela ajak agi, pa dak asen tamang ajak yuti. Pai na teti anitsü, Kibuba nem tenüngsang agüja. Pai asenok ajak den anidar. Pa tashi ka kübok pai awa panger, tasü ita pa den jajadi. Tang iba mapang nung temoatsü aser ter shilem bendenba mapang alitsü. Iba tenla agizüka meshitettsü asoshi asen sanüker nem mapang taotsü. Sademdi. Kibur Yisu, iba mapang tajung asoshi na nunga sanger. Yimya balala ajanga onoki na külemer. Aser tang ya onok ajak pei mulungjang shisatsü azüter ajak nungi alima nung arazükba ajak na Kibur dang ateta, nai moatsüba, anema yutsüba tenla, tashidak nungi aneptsüba tenla, shilem anema lirtem, yimla süta, nai aneptsütsü ta tamang nung tenla benarur. Nai moatsüba nungi ter shilem, temanger tenla, takok ngutsüba tenla, sarasadema, ne dak amangba purtem, ne chirtem, tenlatsü asoshi arua lir. Item temoatsütemji agizüka, ne sembongi ya, ne mapa inyaktsü asoshi, O Kibuba nai meshitejang, tetenlar kibong taküm, anema aliba den külemi, nüngdakba ajak nai piritajang ta temoatsü meshia sarasademtsür. Item temoatsü tenla ya ne temeshi sembong ya aita, ne lartemi amshidang, teka mulung sentsü nai meraksa meshitejang, aser item temoatsü tenla ajanga, ne mapa tulu awawa inyaktettsü nai meshitejang ta, Yisu nem bendanga adokjia temoatsü meshia sarasademtsür, Oba nai küma mulung yamadangsang. Amen. Iba mapang nung asenok choir nungi ken tajung ka angashitsü tang mapang agütsür. Tanü tamendakdak lai Luk 19:1 nungi 10 ni yamai azünger. Aser pai irokoi ai, aser aji süia oya liasü. Aser ajang, nisung ka tenüng agi Zakia ta ajaba yangji liasü. Shiba alimelen sarur aser takar ka liasü. Aser pai Yisu shiba ta reprangtsübushi, saka pa tar tatsü asünung lokti aliba agi pa reprangtsü mokoki liasü. Anungji pai tejakleni asema ao, aser Yisu reprangtsü asoshi mungudong kati ato. Kechiaser Yisu ilenjagi aotsü liasü. Kodang Yisu ajaki aru, pa azüklen repranga pa dang ashi, Zakia, yakta alung, kechiaser tanü ni ner kidang anentsü. Anungji pa ilunga alu aser penla süsha Yisu aniket. Kodang parnoki ya angu, ajaki nemnemtepa ashi, pa temenenpur ka kidang anentsü iogo. Aser Zakai nokdaka Kibuba dang ashi, Ajang, Kibuba kü rongsen tesadang ka sensaker nem ni agütsüdi, aser ni tai agi kar ket nungi langka agizüka lira, pa nem pezü sü agi tali ni shia agütsütsü. Idangji Yisui pa dang ashi, Tanü iba kidangi tekümtet arua lir. Kechiaser pa Abraham chir, kechiaser nisung chir samaba bushitsü aser kümzüktsü aru. Tang iba mapang nung Tsüngrem o bener arutsü, asen sanüker Wapong Yimsü Nüngsang Pongen, pa nem iba mapang agütsür. Maneni, Tsüngrem tenüng asanger, ni aser ozü kibong, aser Yongkum nung aliba amangpur, tila tulu ajaki, Yisu temeim salem abener. Menden pulai lai kanga dang jangja züngogo, aser iba lai tamendadakser, Luk 19 ya ajaki meteta aliba otsü. Aji tain tanur ajaki metetba otsü. Kanga dang familiar passage ka lir ya. Aser kodang Zakia ta südir aji tar tatsü indang, ta Yisu dena ajuruba indang encounter asüba otsü lir. Saka tanü ni specifically reprangnüba aser tanela lesson kar agitenüba ji tukong 3 nung lir. Aser pai Yisu shiba ta reprangtsü bushi. Ni otsü ka bilemteter, 80s nung, ozü Longsayimdak, shidi, elephant ya na, shidi ya bena adok. Aji kiti nunger parnok metemer ka agi lok atsütsü asoshi, Longsai bena adok. Aser tzüma lena lir, tuli ama, mesüra bangla, London lima nunga lir, Dimapur ama buaji, shidi ji buaji, asem na ajaki dang kanga ngua lir saka, iba tensa nung, shidi otsüji ajaki angashia lir, saka tenük agi mangudang. Anungji, Tuensang Road lena kodi aji, aji shidi ji lok atsütsü, mi nungi tuli, bena aruli ta asütsü, shidi bena adoka lir ta asüji, ozü yimer, tsürabur ya, tanur punger, chitem temer, shidi bang ya alu ya. Aji kanga dang temenur azü. Aser iba mapangji, shidi ji angashia lir, shidi ji teni talang, tenarong tulu, ta asübaji ajaki meteta lir, saka mangudang aondo. Taji angutsü asoshi, ariteba, anepong junger, chitem temer aji Tuensang Highway jagi alu nung, ozü yim tekolak nungi, tetsüng agi alurji agidang phone mali, kecha mali asü, gari mali, aji kunda ana nung dang adong ya. Aser yimertemji, tesümangtsü tensütep. Shidi reprangnerji do. Ano tia makadangbo, shidi ji ali nung mali, mi nung ya atsürji ano mangu sa adok ya. Ta yimertemji, shidi reprangnebaji tejangrabaji ulura liasü. Shidi denji ajurutepba jembitsü masü. Saka shidi ji angutsü, angashiba dang masü saka angutsübaji tejangraba tuluba asü. Anungji ni kodang iba passage ya, Zakia, aser Yisu Khrista indang otsü ya, Luk tezüluri, iba osang tajung züluri, züluka aliba ya züngdang, iba ya nüka nung aru. Bilemtet. Otsübo ajaki meteta lir asünungji iba ya ni detail meshiner. Saka Zakia taküm aser Yisu Khrista tena ajuruba ajanga tanela lesson kar agir asenok senshiner. Idaki Luki zülua lir. Aika zülua mali saka kanga important detail. Benjabala masü, sa to the point, takitsü dang zülua lir. Aser kodang Zakia ta südir ya, pa indang profile ji very precise to the point. Doctor Luke-i yamai zülua lir. Yisu Khrista pa tatemlen pa indang alima nung alidang ministry tatem tsüngda Jerusalem ya ir külen ajiserbo kangki nung atuba indang lir. Anungji pa last tatem chapter nungji pa alima ministry mapang nung Jerusalem aiba mapang, Jeriko atena aiba mapang, Yisu Khristai Zakia ya ajuruba indang züluka lir. Aser tanga kecha masü Zakia ya shiba? Who is Zakia? Zacchaeus ta English iba just asen oshi agi Zakia. Aser idaki zülua alibaji ana zülua lir, pa indang. Aser kanga tongtibang kechiba tezülur ya zülutsü. Pa ya chief tax collector. Pa indang profile aji. Alimenen sarur. Aji alimenen sarur aji matiba to masü ko aji. Saka pa ya alimenen sarur normal ka masü saka chief. Tematiba, tulutiba, alimenen sarur nunga pa tulutiba. Roman government kübok. Parnok den tashi agütsür alimenen sarur tematiba. Tanabuba nung, pa tematiba tashi tait dang masü, saka pa ya takar, he was rich, wealthy, ta zülua lir. Ana ya kanga tejangja. Anungji, pa ya mashi nisung masü, ta asenoki angateti. Pa ya tashi aketba, very powerful. Aser influential nisung ka lir. Alimelen saruji, chobor chorsa. 5% sarung ta asünung 10% saruba ama na, ta na asünung. Asenoki machiner ko. Saka to, parnok kü nung tashi lir ji to. Nemnema asünga agütsür. Aser parnoka tsübur ta. Yamaji par tensa tendang nung context nungji Zakia ya tashi tait influential nisung, powerful. Rongsen akaba nisung. Rongsen karbang ajak karja. Rongsen karbang tanü süngla Christian bura alizükteter nung. Election nunga rongsen agi alizüker to. Tenaka mur dang alizüker aor to ya. Taji kodang rongsen ka dir tashi tait. Makoksa akokba ta putu ka. Anungji Zakia ya pa mashi nisung masü ta asenoki iba pa indang record, pa indang detail anaji nung, pa indang kechi type iba Zakia ya asenoki kanga dang jangja angateter. Saka pa tashi tait, influential, powerful liaka, pa taküm nung aji aimajangba, satisfy masüba ka lila sülaba ta angateter aji detail bo zülua mali aji. Rongsen aika lir. Saka tangari nemnemba to nüburtemi ya aor, ashitelak, chopur church nisung ya ta süba to aji nemnemar lizang to. Anungji pa ka shia alima tashi nungbo pa koktepba tensa ka nung liaka, pa mulungjang taroktiba nungbo pa satisfy masüba. Langka kati mepiribaji pa dak pa mulungjang nung lila sülaba. Anungji pai Yisuji reprangtsü pai bilemtet ta kaket nung aji zülua lir. Iba tensa kasaji Yisu indangji ajaki angashia lir, meteta lir. Ozüimer shiti metetba amai. Sa tenaki mangu. Anungji Zakia yagia Yisuji shiranger aneptsür. Makamaitertem yarir. Mulung shirangertem tesünep agütsür. Tasü nungi shia arudaktsüba Yisuji. Aser pa ama tax collectors temja, pai temenenpurtemja tatok agütsür, mechi kümtsür, pa sülen jajaba, pa nüzüng akümbaji, pa ya angashir lizüng. Anungji item ajak Na angashiba, mopung nung angashibaji, pai asangsang nung Yisuji shibar pai metetna. Anungji pa indang tejangraba tulutibaji, the purpose, the desire, pa indang tejangraba tulutibaji, tukong 3 nung lir. Aser pai Zakai Yisu shiba ta reprangtsü bushi. Very specific, very targeted. Pa indang target aji liasü. Tanga tebenja kecha mali. Tezüluri, Luki, yamai züla mali, Zakai, Yisu ajurunüba nükjidongji, pa ajurur pa miracle pa taküm nung, iba sayit yamabaji inadaktsünüba kecha züla mali. Pa taküm nung ano rongsen Yisu ajurur rongsen tuluba kümdaktsütsü asoshi kecha züla mali. Saka Zakiai Yisu Khrista ji koda aser pa shiba aji pa tenük agi ngunü. Anungji pai Yisuji bushitsü tenzük ta kanga dang jangja Luki züluja lir. Anungji pai apu süsülaba, Yisu aruter, ta asüba to ajak information pai ajak meteta lir. Tanü ni Zakai ama ka influential, powerful, takür nisung ka asübo. Oh, lanurtem, tasü tai shimteter, Yisuji pur benarong. Reprangdangdi ni tasü nema lini ta asütsü tashi lir nung koda. Aji ta masü yonga, pai ali toki, lemden toka agi, ata lir chir tajung mendaktsür, shinga marudaktsür pa mener tiyongtsü nung, Yisu atena arudang pai aji jembitsüsa pa ka nung tashi lila. Asen Zakai asü asü nungbo. Aser tang putu nung, tanü Yisu Khrista arudang, asen Zakai jenjang nung aliasü nungbo. Iba ama forces, ne kü nung opportunity alidangji, iba tashi magi asüyonga, inyaktelasü. Ta ni iba azüngdang ya, mulungjang nung tasünangba liasü. Saka Zakai item tashi mamshi. Pa indang tangatetba, pa indang ayak, pa indang rongsen, pa indang influence asütsü tashi ajakji pai ali nung turarem. Pa indang tangatetbaji koda aser ni tua Yisu Khristaji ajurutsü. Yisuji shiba ni kü tenaki angutsü ta tejangrabaji pa mulungjang nung tuluba asü. Anungji pai apusu tia maka tenüngdakba obstacle ana ajuru pa taküm nung. Aser anaji pa tartettsü liasü. It was very short. Aser lokti, teloktiji onsar ya asü crowd ji. Aji lokti ajak Yisu reprang aruba ko aji. No. Yisu reprang aji lokti onsar ya asü. Pa tuku nung, aji rüko yimti nung, aji nisung ajak sendena litsü aji hisap nung. Anungji pa indang Yisu reprangtebaji merepangtettsü pa taküm nung obstacle ana aru. Pa indang physical structure asütettsü asüba agi mangu crowd onsara. At ni asübo. Akidemer. Taser pei kidang miba or lila. Ojangar nungteba magazür. Ta. Saka pa tashi maiba ji pai koda ser plan B, second option ji koda ser agitsü ta pai bilem. Tanabuba nung crowd Yisu nütsüng dang masü, saka yimti nung alir ajak pa reprangtsü Yisu ajurutsü nungteper tesadang. Hai, kü mulungjang nung tanela tejembiba aser tangatetba ka arudaktsü. Amangbabur, asenoka Yisu reprangtepa külemer atenshir. Tamanger tesadang jido. Saka asen taküm ajanga Yisu reprangter kar merepangtettsüsa asen taküm ya tongdanga lia mali ta asüba tanela lesson ka. kü mulungjang ya aru. Asenok ajak Yisu meimer, Yisu külemtsü, pa reprangtsü aru ta sadang. Saka na ni taküm ajanga kar tartettsü sensaker, metong mepirirtem asoshi, Tsüngrem Yisu tebur jungabaji mangudaktsütettsüsa, aseni nungdanga liasü. Aka, iba line jaka, kü mulungjang ya ita. Saka item obstacle tenokdangba anaji liaka, jangratemtsü kaji tukong 4 nungji shia lir to pai. Tukong 4, anungji pai Zakai tejakleni asema ao. Ai, jangratemtsü ka to ji. Tesüleni ao ta mali kaji. Tejakleni asema ao. Well planned. Zakai ya, Yisu ajurutsü ta ser, ji mashi mashi junger, odang apusa ao masü. Yisu Khristaji koleni arur, aser pa ya koleni aor, ajak pai sadisa aruba ta angateterji. Aser pai, Zakai pai renemshiba plan asüba hisap nung, pei tashi maibaji pai meteta liasü. He knows that he is short man. Pei tashi maiba memeteter aika lir ko asenok. Saka paibo ni tashi maiba, shima nunga, tanela nunga ni tazünga ta asüba agi pai advance nungi plan süa aruba ta angateterji. Aser idaki laishiba nung zülua aliba ama, Yisu aruder crowd ulura, ni ya merepangtettsü, Yisu ya ni mangutsü. Anungji advance plan ser pai, temalai, tejakleni pai asema ao. Renemshia ataba aji, Yisu ajurutsü. Tesüleni mao. Moving forward. Positive note aji. Anungji pai tejakleni asema aor, Yisuji advance nunga, lenmang tajung, position tajung nung renema tatsü apusoba ta asenoki angatet. Pa tejangrabaji na, Yisuji shibaji ngunubaji liasü ja. Shitsü reprangba amai na, tejangrabaji ulura sü ja. Anungji idakji, tejakleni oa, asema oa, Yisu ajurutsü asoshi bushidang, süngdong ka angu, atok ta südi. Aser mungu züngu. Tong ta zülua lia. Sycamore tree. Aser pai idakji atu ta pai indang, Yisu bushiba indang, Luk 19:1 nungi 4ji, Zakai indang, Yisu ajurunüba, pai indang, züluja lir. Saka tukong 5 nungi ta 6, 7 taludangji complete change asü. Zakai bushiba jaktu, jangraba jaktu zür pa renema ta. Idangji 5 nungji Yisu Khrista aruba ajuruba lir. Jangratemtsü ka jaji, ni kodang aji azüng. Anungji kodang Yisu Khrista ao, Zakai majako, mungudong nung tuaki, na, he, Yisu ni idaki lir ko, maja pai. Pai Yisui ni recognize asütsü ta pa expectation maliasü. The sole purpose, pa süngdong ya atubaji, Yisuji kodasa angutsü, tenük agi kuli sütettsü ta asüba pa tejangrabaji liasü. Pa kecha, pa recognize sa, pa importance ka sa, Yisu denji kodasa chuteptsü, jembitsü ta aji zülua mali. Pa indang part, pa tashi maiba ajak, aji tazüng kümer, kodaser Yisuji ni angutsü ta tejangraba nung aruba. Idaki zülua lir. 5 nungji, kodang Yisu aji agi aru, Bilemba ama iba lendang ya aruba kaji, nokdaka lir ji to. Enemies mi ambush a lir akaba ama ya kaji. Zangda plan sa lir pa to nokdaka, süngdong nung tua lir ji to. Kodang Yisu ilen jagi aru. Pai azüklen repranga pa dang ashi ta kaji. Yisu a pa bushia aruba kaji. Yisu ya pa bushia ko. Zakai dang masü. Anungji ayak azüki yok, paji Jerusalem ya ayir nung kodang. Pa indang purpose, Yisu indang purpose ji, Zakai ajurutsü ayir masü ko. Ta remember ta liji to. Tsüngremi yaji lenmang lapoktsür di. Anungji Yisui azüki rangketa yok. Pa angu. Tenünga jaji tenüngteta. Zakai, ni asübo surprise sür lila na. Ari? Yisu dang kü tenüng ya shibai shi. Ta asübaji miracle first. Zakai mulungjang nung kongshiba jaji. Yisui tenüngteta aja. Aser aluang. Yakta aluang ta. Atashi ang aluang to sapsaka alur asü nung. Imagination ji. Tanü, ni ner kidangi, I will stay. Ta zülua lia ji. Ni ner kidangi anentsü. Koda osang tajung jang anentsü. Osang tajung tulutiba gospel ronunga aji jangratemtsübaji ibaji lir. Yisui pa personally pa tenüngteta ajaba aji asenoki angateter. Aser aji dang masü Yisui urgently ajaba. Yisui taochi meküploktsüba waji. The grace. Taochi sayuba waji. Idangji pai menangzükako. Zakai pai nang tashi mapa menangzükako. Pa temenen nisung, tanga ashioktsüba. Tiyazü sen agi, na ashioktsür ki sünga sen bendena lir. Pai nung menangzükako. Saba jangraba, Yisu ajurunüba. Ulura asü. Anungji Yisui tao, pa indang taochi meküploktsü aja. Anungji Yisu aititsüsa. Aji Tsüngrem tao jagi meküploktsüba. Yakta aluang. Yakta temenen nung tekazü. Aluang. I must stay at your house today. Asüng ya ne ta masü koaji. Tanüsa tangsa. Aluang ni ner kidang ni ne tena litsü. Ta Yisui ajabaji koda jangratemtsü. Self invite asüba kü setaji. Imya memetet ta asenibo rara litsüba koaji. Kidang kecha mernem sungwa. Mesüra bang snacks ta kecha renema mali sür, aonsüsa kecha renema mali sür. Ta asüsa invite asür na. Ta asenibo bilemtsü koaji. Self invite asür ongtaji, ni ner kidang anentsü. Aluang yakta. Ta asüba encounter baji tesümangtsü. Anungji Tsüngrem taochi, pei asen taküm yua transform masüdang, tekümtet majurdang, pa taochi danga meküploktsür ja. Tsüngrem taochi ja jako. Na ni tashi mait, menangtsü yonga, asen tejangrabaji liang taochi pai meküploktsür. Anungji pai mulung süa. Yisuji pai kidang aniket ta lir ja, aniket. Jangratemtsüji. Hey! Yisu nai koiben aniket ta lir. Asen taküm nung, asen arogo nung, asen kibong nung, asen mulungjang nung, Yisu aniket ta lir ma. Ano indang, Tsüngrem o agi aji ashir. Ato crowd agi complain asür aji. Anungji kodang Yisu Khrista Zakai aniket. Aji tejangja aika zülua mali saka. Kodang aniket, Zakai pa tashi maiba ajak pa asüsa metet aser pai nangzük. He confessed. Pa temenen nangzük. Asen nangzükba ama pai action agi sayu. Ni akaba rongsen, tesadang ka, makamaiter nem ni agütsüdi ta pai nangzükbaji. Aser no ni kar danga, na aibelena jobor josa, mishia lia bangla, pezü shiagi, ni miba agütsüdi. Tesümangtsü. Nangzükba jajadi, kodang taochi asen taküm nung aiter, Yisu Khristai, Tsüngrem temeim agi asen taküm nung taochi meküploktsür, ma ta asen menenji nangzüker. Kodang nangzükdir, aseni tajung inyaktsü to mulungteter. Action agi tebang dang masü. Zaki taküm nung ajatsü. Aser kodang pai aji shitet Yisu dangi, ni kecha ka kü rongsen koi lir, tesadang ka ni makamaiter nem, sensaker nem ni agütsüdi. Aser kar nem danga ni ochi mishi mishia lia bangla, pezü shia agi temloker ni agütsüdi ta Yisu dang nangzükba. Yisu kecha ashi. Idangji Yisui pa dang ashi, tanü iba kidang tekümtet arua lir. Salvation, kodang nangzük, Tsüngrem nem surrender asü, tekümtet aitet. Hallelujah. Tsüngremi yamaji inyaker. Anungji Luk tezüluri iba encounter, Zakia indang, Yisu indang zülubaji, main purpose baji, aser the sole gospel of Christ Jesus. Yisu Khrista indang osang tajungbaji, tukong 10 nung shia lir. Tatem nung, Luki zülubaji aji sür külen. Kechiaser, nisung chir samaba bushitsü, aser kümzüktsü aru. Yisu indang purpose to zülutsü di. Yisu Khrista nisung chir alima aruba indang nükjidongji, pa aruba indang nükjidongji, sama aliba bushitsü, sama aliba kümzüktsü asoshi aru. Anungji Zakia taküm samar liasü, samar liasü, bushi, angu, aser kümzük. The total gospel, Luki present asüba lir. Anungji asen taba nung amangba purtem, talisa Duncan Fellowship purtem, asen taküm nunga, ne taküm nunga, kü taküm nunga, Yisu Khrista taochi koiba meküplokja lir. Pa taochi meküploktsüdang, na ya pa koiben aniketa lir. Yisu kodang aniteket, asen menen nangzüka pa dang surrender, total surrender asübaji, bendang agütsübaji koiben agüja lir. Asen yang bena asüra bangla, Tsüngremi pa tekümtet asenok agütsü ta Tsüngrem o agi ashi. Anungji, asenok 154buba Aor amang aru. Anungji asenoki taochi, tekümtet, aser Yisu Khrista aruba osang tajungbaji, iba passage nungji, iba tamang nungji asenoki lidi ni ta, Tsüngrem o ajanga ayongzüker, Tsüngremi asenok amangba ajak maneni moajang. Temeshi o, taküm o, pela agizüker. Yakob 1:22 nung yamai shia lir, saka nenok pei sasa külakokja lir, o tangashir dang mekümi teinyaker kümang. Tsüngrem oi asenok dang yamaji ashir. Tsüngrem o jembir, tang kanga dang pelar, pa taküm, kibong, wadang, pa asoshi talidang ajungketa amshiangma. Tanü sentong tebur junga, sentong nung shilem agirtem ajak Tsüngremi talidang moajang, nenok taküm sempet ano talidang pa wadang asoshi amshia moajangma. Tesenteper ajak pa külemba nung shilem agiba asoshi Tsüngremi ajak moajangma. Tatem küma asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 61, 61. Tatem ken, Osang Tajung ken 61. Lapoka lira asenok ajak külemi noktaker jenti. Asenok ajak külemi sarasadema iba tekülem shibangdi. Tsüngrem o tulu asenoki benshitettsü taochi meshidi. Iba küm ita trok tashi, tatembangba tiyu paranogo tashi, Tsüngremi lenaniba asoshi tenüngsang agütsüdi. Ita tasen nung külemi asenok longjemaba külemtettsü taochi meshidi. Külemi sarasademi. Hallelujah. Kodaker Tsüngrem. Temeimba kodaker taküm Tsüngrem, na onok den atenba asoshi na tenüng asanger. Na o tulu onoki angashiba, onoki benshitettsü taochi agüjangma ta onok na dang sarasademer. Hopta tepiyong onok sensa lidang, wadang balala nung noktakdang, tanur tayin, tulu tila ajak madak ne tebur ajung nguteta alitsü nai onok yariangma. Tanaben onok longjema na külemtsü taochi agüjang. Yisu tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen.